Haa ɓura tabalde. Kono non, ɓe wi'i yo Allah accu sabu. An ko honno waawɗaa oosirde, ko honno waawɗaa miijitoraade wa ko miijitotoɗaa kon fof? Tawa mi yiɗe, mi teddine, mi waɗane piiji ɗin jeenay e sappo. Ƴetta mummuyereyaagal maa ngal, yaha ciiloyɗaa gorko ka taraw, ara yeeyon mi galle ɗen. Buynaa mi, buyndinaa mi, yeeyinaa mi jinjan haa mi ɓawla. Bonnaa fii an on fuu. Yaha ciiloɗaa gorko, ara ñaamon mi galle ɗen. Jalen, hara ko kene maa kadi. Si mi miijitike fii maa, mi honkete, mi honke, mi piya haa reedu maa ndun heewa ƴiiƴan. Kono a waɗaari golle hakkil. A waɗaari, a anndaa yiɗeede, a anndaa teddineede, barki hay kuntun an a mara. Sénégalais. A waɗaari hoore maaɗa ka du'aɗaa wonde ɗon. A waɗaari hoore maa place debbo. Kono a hersii hoore maa, a hersii lan. A hersii hoore maa, a hersii lan. Kono non mo jiiɓi o yaray. Mi acca kadi 12, ɓay min kadi ko mi junaydi foore hakkil siiso mi alaa. Arta kadi ka an toujours wontiden enen ɗiɗo. Min mone no jiiɓiti langoy fii maa an. Mi gayni, mi gayna ɗum ɗon intéressama. Ndaaro, min mi innino ɗum fof, kan fof haalannino ka. Man wax naa la loolu yëpp jeex na. Hannde kadi a fuɗɗike ɗum. Fu ñu nekk nii, nañu xool lu ñëw léegi léegi. Lu passé, lu passé na. Passé na, passé. Ko feƴƴi, feƴƴi, hii, jooni ɗum ɗon tami wowlu. Hii? Kadi yeggiteeru fiya loonon. Si a mawli lan, si a mawli lan en haɓay. Si a mawli lan en haɓay. Si a mawli lan en haɓay, Sénégalais. Si a mawli lan, si a mawli lan en haɓay. Si gasi, si a mawli lan do en haɓay. Si a gasi, si a mawli lan waar nden en haɓay. Yeggitee fii ɗum fii Allah. Doo bàyyi li ngay def yow tamit ngir Yàlla. Gasi, gasi, si a mawli ɗon hoore an nden en haɓay jooni. Yow tamit, lii passé na. Passé na, passé na. Passé na, passé na. Ɗum no feƴƴi jooni, ɗum ɗon feƴƴi. Feƴƴi ɓaa mi jiiɓaama ka. Mi jiiɓaaka. Jooni ɗum ɗon feƴƴi. No hay so jiiɓaama ɗum feƴƴi. Mi watta ɗum hannde kadi. Waɗu tun jooni. Ndaare. Tawat dey. Ndaare wa. Ene o seli feƴƴi. Tawattu dey awa. Mi wi awa tawattu non. Eyo, hannde kadi a wi waɗata. Waɗata, waɗata. On kadi ko a yiyata ko e yitere an. Hannde kadi. Ka. Hannde kadi yitere an nden si nde dundi ko ƴiiƴan nde wullata na hay ndiyam. A nani? Jooni non min e kumpay kun kele ma, men peesay goy. Ton accan mo de, ɗon ko ɗum hay sa waajaakin ɗin. Si men gayni ɗi, ka o yi ñiiri o dogay pour o sikka ko mboddi. Kooku du nit, kooku baaxul dara. No, bul ko bàyyi dara, bul bàyyi dara mu sedd ci moom. Noppal. Sénégalien. Ani min ko ɗum mi welirta on langoy, mi fi, o ɓernde mon de, onon, o mono sa tun mi metta fi. Kono non no manipulirɗaa mi non, yeeyinɗaa mi jinja. Loolu bàyyi, bàyyi loolu, loolu passé. Léegi bàyyi loolu. Ah. Accu Sénégalien, accu. Accu taw ban Sénégalien. Alaa to. Ari. Ah, mi alaa jeeɗa. En. Min ko mi hombo? Depuis hanki jemma mi hewti ɗo. Ko min ɓen tan ɗum popo. Ɓaawo no kele ji on kun ne, kele keyngu jon ne. Hannda lan koy. Hay moodi makko ƴawaari o addi ga worɓe jikku dey ko jikkun. Miɗo anndi hay o ƴawaari keyngu, hay moodi makko lannaari ñolde o addi worɓe ga ka. Kan ɗo wallina to. Sinaa ɗum. Mi wi'i, tutta kan ɗo wallina to. Min o mo yiyata ɗo. Mi yuɓɓaaka goy kono miɗo senƴa. Min non a taw mi yuɓɓaama kono mi alaa senƴude no ŋaɗi. Awa min non no senƴude. Awa an. No senƴude normal. An no weli taƴude ɓaa no senƴude. Na ella. Ko hittungal ma ta teddu e ma de. Teddi yaata. Moƴƴa haray. Jiwo mo annduɗaa on, mo wonnoɗaa innude on ko Adama. O ƴawi keyngu. Musidal ngal non fow ndaari. Ko ndaaretee kon fow, tawi ko min woni mo e ronude. Kaka groupe 8-8 wonɗaa? Sa faala innay 12-12. Naa ka 8-8. Tertoto fii 8-8. Ko to maa ko 8-8. Mi wi'i. Kaa ko miñan ma. Mi wi'i. Ko fawi ɓaa ɗon nante sera. Ko ɓaa tun kanko mo fota wa jimbeeru. Raɓɓi ɗum o raɓo. Naa ella. Ko raɓɓiɗi wo. Woni no Alla hilno. Ko min non roni mo. Kono non, min e Adama men yewti. Contrat signa ɗon ka galle ɗo. Wonde man na duuɓi 13. Hey, teddungal miɗo yiɗi. Teddungal ngal no wela lan muraadu moƴƴuru. Miɗo yiɗi ɗum non. Teddike am mi accataa goy. Mo okkike ma wiiɗa. Ɓe wowlanaali ma hari. Min kadi a anndaa la woni. Hey, ko welni beebugol ko eemagol ngol. Ii, gerte juguro ma diwataa yiite goy. Ɗoo non, ko yaa wonu ka kamma, mi wona ka kamma. Ko ɗum koy tawɗaa ɗoo? Teddungal wona hakkunde men. Min non, a accu tun hakke. A anndaa la, mi anndaa ma. Ko hannde mi fuɗɗi ma yiide, bi Alla seekanin mi nde yitere ɗoo. Ko hannde mi fuɗɗi ma yiwde. Mi anndaa ma, ça te connaît pas. Ɗoo, min e 8-8 ko min siiñunoo ko, je garde ça. O waalike hannde o maayi, ɓeyngu makko yennay lan hiraande e soƴƴaade. E min mi haajaaka. Jaabondirtaa e debbo goy. Awa, awa. Fii honɗum? Patron ko patron tun. Menen patron ɓe ɓen men yiɗaa sonja. Mbuuɗi no woodi. Min on, imo anndi contrat on ɗo hakkunde amen on. Adama en, imo anndi contrat on ɗo hakkunde amen. Adi darna ɓay jawdi no woodi. Min pour 2 ans, min ko min lannditiiɗo e galle goy. 8-8 hannde ko ɓay tun o alaa ɗo ko honno wiyetee, ko ruuma ko Jooni terto, mi wi'i terto ɗum ɗo wallinaa to. Ewa. Nani? Ko mi wi'i, ko mi wi'i, ko yewtuɗon kon, siiñuɗon kon. Min mi bonnitaali goy. Mi bonnitataa. Ko woni tun, no accu min mi inna ko tooliima. Ko mi wiyata ko tooliima, parce que ko min lannditi galle ɗen ka kaydi miɗo ɗo duuɓi 10. Duuɓi 10. An non ko galle koto ma. Si duuɓi 10 no feƴƴi. Ɗum kadi fof ko min ndaari tawi kadi. Ɗum siwa. Ɗon haray ko en ndaari to. Ka, kono non, ko mi wi'i kon, wonu ka kamma, mi wona ka kanŋa, wonen moxo nin moxo. Teddungal e jikke wona hakkunde men. Sa jaɓi e waɗay. Sa yi mi yewtiima miɗo faalaa won. Si mi faalanoo ka mi yewtaano ma. Mi arayno tun mi tokkito e piiji goo. Fii piiji goo no piijinnoro. Nani? Minen non ɓe hollitaali men ko arroni Adama. Naa ka famille jeyaɗaa goy. Kono ko min fewjata ɗo, ko min woni propriétaire ɓe ɗum haɓɓe. Naa ka famille jeyaɗaa goy. Miɗo ɓuru ma anndude. Ah, awa. Nani? Haray ko ɗum mi wi'i. Piiji goo non toon mi jaɓataa de min. Yiɗaa dey. Ay min goy. Piiji goo no toon. He. He. Wonten ba xaara. Nani? En jooni si Alla jaɓi. An a yiɗo ma no anndi a yaray beere. Min non o mo tawɗaa ɗo. Ko huɓɓuɗo fof tawɗaa ɗo. Sa felgitii lan ɗo. Haray ko innetee kon. A towni marto on, a lappii biiren on. Nani? Ko ɗon furfurunnaade ɗaya, on ɗo mi kala sekude ko nder chambre wonɗa naatu. Eh, anndi ko waɗa, mi gayta haala ka nan, mi ɗo ɓuuƴa ɗa, ɗo, no mi suku, gayta go problème ji ɗi. Kono mo mata hurgo ngo? Min mo naatay ka wurgooji ɗo, o arde e satan. Accu fii Alla mi hetta hurgo mo fii Alla. Et puis ko a salte ne, an e moodi ma e ɗon fota. Ka ɓuri la wonde salte. Et puis ɗo dum ne debbo. Mi tawi pas ma tawi def. A ɓiɗɗo debbo. Ma tawi. Hurgo ɓaawo satande. Lu sayo, lu sayo. Min ɗo ɗo o weccata. Ko ɗum na. Allahu akbar. On a natta. Accu ɓe, he. Waɗi. Wallahi a natta ka hurgo ɓaawo satande. Daro accu mi feƴƴa. A naatata ɗo ɓaawo satande, wallahi. Debbo salteejo. Goɗɗo naata ara e wurgo ɓaawo satalde. He, lu sayon. Ko non hajju ma woni e ɗum? Ko an tun wayni Sénégalais ɓen kan naani la. Mi tawi, mi tawi bas, mi tawi. E debbo tawi si darnde ma nden ne. Awa min kadi ko maapiɗaa kon hannde ɓaa tun. Sa waɗi ka wonɗaa ɗon, sa naati ka wurgo ɓaawo satalde, fof no fota, donc ka darɗaa ɗo ko ɗo watta. A meƴƴataa ko nder ɗo ɓaawo satalde hannde. Ii, mi ŋalɗi. Yo, mona pus ma dugu yo. Lu sayon loolu. Ma yaha ga caangol ngol no ton. Arrange ɗa côté ukkoɗa ka nder nde. Yo, ki seytaane woni yo. Ɗo. Yo, de nga nekk seytaane de. Seytaane, ko an wonde seytaane, ɓaa ka woni an wurgo ɓaawo satalde, min ɗo, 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 satal. A, Ya, non sotalde nden hara sarin pototo nata si ɗa jogii sotalde. Mais sa ala sotalde a meƴƴata ko nder. Debbo dugulaajo. On haala sama, dama haala ma de wax ko sama jëkkër. Haala sama, sama haala modi, ma ne. Mi haali modi jo sala jabe, so atay ma rap kula. Ya uddita hunduko modi ma ko arrange ɗa nder. To ma ya ka cango, mais ka wurgoji ka galle modi an ɗo, mo naata e nder ɗo arde e sotalde dugulayaagal mon. Ɗum e sal.